Hello, malɛ. Today we are going to learn about morning routine, lat runwaŋ, and many more. If you are new to Nuer Language School, please, I would like you to help the channel by subscribing, turn on the notification bell, so whenever we upload a new lesson, you can be notified. Let's begin with the first one. Morning routine mean lat runwaŋ. Lat runwaŋ. Lät kɔn la lat kɛ runwaŋ. How to say wake up, sleep ahead. Wake up, sleep ahead is jiɛc rɔ gua̱n niɛn. Jiɛc rɔ gua̱n niɛn. Wake up, sleep ahead. Wake up, sleep ahead. Jiɛc rɔ gua̱n niɛn. How to say time to get dressed. Time to get dressed. Time to get dressed. Ca gua̱a̱th kɛ läthni bieyni. Ca gua̱a̱th kɛ läthni bieyni. Ca gua̱a̱th kɛ läthni bieyni. Time to get dressed. Ca gua̱a̱th kɛ läthni bieyni. How to say, let's brush our teeth. Let's brush our teeth. Can lec kɔn tuɔth. Can lec kɔn tuɔth. How to say, let's brush our teeth. Can lec kɔn tuɔth. Can lec kɔn tuɔth. How to say, did you make your bed? Did you make your bed? Ji̱n ci dhaŋdu rialikä? Ji̱n ci dhaŋdu rialikä? Did you make your bed? Did you make your bed? Ji̱n ci dhaŋdu rialikä? Ji̱n ci dhaŋdu rialikä? Let's brush your hair. Let's brush your hair. Can mi̱em ku kɔt. Can mi̱em ku kɔt. Let's brush your hair. Can mi̱em ku kɔt. Can mi̱em ku kɔt. Let's brush your hair. How to say breakfast. Breakfast mean kuän runwaŋ. How to say lunch. Lunch mean kuän ca̱ŋ da̱a̱r. How to say dinner. Dinner mean kuän thiaŋ. Breakfast, lunch, dinner is ready. Kuän runwaŋ, kuän ca̱ŋ da̱a̱r, kuän thiaŋ cɛ tuak. Kuän runwaŋ, kuän ca̱ŋ da̱a̱r, kuän thiaŋ cɛ tuak. Breakfast, lunch, dinner is ready. Breakfast, lunch, dinner is ready. Kuän runwaŋ, kuän ca̱ŋ da̱a̱r, kuän thiaŋ cɛ tuak. How to say, please wash your hand. Please wash your hand. Laŋä ji̱ lak tetku. Laŋä ji̱ lak tetku. Please wash your hand. Please wash your hand. Laŋä ji̱ lak tetku. Laŋä ji̱ lak tetku. How to say, can you set the table? Can you set the table? Ci kɔm ni dee rialikä? Ci kɔm ni dee rialikä? Can you set the table? Ci kɔm ni dee rialikä? How to say careful, it is hot. How to say careful, it is hot. Tit rɔ, jɛn lethɛ. Tit rɔ, jɛn lethɛ. Careful, it is hot. Tit rɔ, jɛn lethɛ. How to say, are you full? Are you full? How to say, are you full? Is ji̱n ci riaŋ. Ji̱n ci riaŋ. Are you full? Ji̱n ci riaŋ. Ji̱n ci riaŋ. Our next lesson is chores and cleaning. Lat cieŋ, riali kuaknikä. How to say, please clean up your toys. Please clean up your toys. Laŋä ji̱ riali toyni kukä. Laŋä ji̱ riali toyni kukä. Please clean up your toys. Laŋä ji̱ riali toyni kukä. Laŋä ji̱ riali toyni kukä. How to say, put your things away. How to say, put your things away. Läthni kuaku gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Läthni kuaku gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Put your things away. Läthni kuaku gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Läthni kuaku gua̱a̱th dɔ̱diɛn. How to say, can you help me wipe the table? Can you help me wipe the table? Ciɛ dee luäk kɛ cuɔth kɔamni. Cɛ dee luäk kɛ cuɔth kɔam. Kiɛ cɛ dee luäk kɛ cuɔth kɔamni. Can you help me wipe the table? Can you help me wipe the table? Cɛ dee luäk kɛ cuɔth kɔamni. Or you can say cɛ dee luäk kɛ cuɔth kɔam. Hang up your coat. Hang up your coat, please. Ŋa̱p ko̱du la̱ŋä ji̱. Ŋa̱p ko̱du la̱ŋä ji̱ or ŋa̱p bi̱i̱du la̱ŋä ji̱. Hang up your coat, please. Ŋa̱p ko̱du la̱ŋä ji̱. Ŋa̱p ko̱du la̱ŋä ji̱. How to say, throw this in trash. Throw this in trash. Yori mɛmɛ gua̱a̱th jiäkni. Yori mɛmɛ gua̱a̱th jiäkni. Throw this in the trash. Throw this in the trash. Yori mɛmɛ gua̱a̱th jiäkni. Yori mɛmɛ gua̱a̱th jiäkni. Well, playtime and relaxing. Gua̱a̱th ŋa̱rä, gua̱a̱th lɔ̱ŋä. How to say, do you want to play a game? Do you want to play a game? Ji̱n go̱o̱ri ŋa̱r kä ŋa̱a̱ri. Ji̱n go̱o̱ri ŋa̱r kä ŋa̱a̱ri. Do you want to play a game? Do you want to play a game? Ji̱n go̱o̱ri ŋa̱r kä ŋa̱a̱ri. Ji̱n go̱o̱ri ŋa̱r kä ŋa̱a̱ri. How to say it is your turn. How to say it is your turn. Weni ji̱n. Weni ji̱n. How to say let's read a book. How to say let's read a book. Can kuën kä bok. Can kuën kä bok. How to say let's read a book. Can kuën kä bok. How to say can you share with your brothers and sister? Can you share with your brothers and sister? Ci dee nyuak kɛ dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr. Ci dee nyuak kɛ dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr. Ci dee nyuak yɛn ɛ dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr. Can you share with your brothers and sisters? Can you share with your brothers and sisters? Turn off the TV, please. Turn off the TV, please. Gɛk TV la̱ŋä ji̱. Gɛk TV la̱ŋä ji̱. Our next lesson is school and homework. Duel gɔ̱rä kɛnɛ lat cieŋ. Well, how to say, do you have homework today? Do you have homework today? Ji̱n ti kɛ lat cieŋ ɛn walɛ? Ji̱n ti kɛ lat cieŋ ɛn walɛ? Do you have homework today? Ji̱n ti kɛ lat cieŋ ɛn walɛ? Where is your backpack? How to say, where is your backpack? Kith buɔ̱ŋnidu ja̱a̱ni. Kith buɔ̱ŋnidu ja̱a̱ni. How to say, let's practice your reading. How to say, let's practice your reading. Can ji̱ ŋi̱eec kɛ kuën. Can ji̱ ŋi̱eec kɛ kuën. How to say, you did a great job. How to say, you did a great job. Ji̱n ci mi gɔaa la̱t. Ji̱n ci mi gɔaa la̱t. How to say, do you need help with this? Do you need help with this? Ji̱n go̱o̱ri luäk kɛ mɛmɛ. Ji̱n go̱o̱ri luäk kɛ mɛmɛ. Do you need help with this? Ji̱n go̱o̱ri luäk kɛ mɛmɛ. Ji̱n go̱o̱ri luäk kɛ mɛmɛ. Well, evening and bedtime. Thiaŋ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä, thiaŋ kɛnɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. How to say, time to take a bath. Time to take a bath. Ca gua̱a̱th kɛ ɣöö bi pua̱a̱k. Ca gua̱a̱th kɛ ɣöö bi pua̱a̱k. Time to take a bath. How to say, put on your pajamas. How to say, put on your pajamas. Läthni bi̱i̱du kiɛ läthni pajamas du. Läthni bi̱i̱du kiɛ läthni pajamas du. How to say, go brush your teeth. How to say, go brush your teeth. Wër tuth lɛcku. Wër tuth lɛcku. How to say, did you turn off the light? Did you turn off the light? Ji̱n ci karap ɛ gɛk. Ji̱n ci karap ɛ gɛk. Did you turn off the light? Did you turn off the light? Ji̱n ci karap ɛ gɛk. How to say good night? How to say sleep tight? Good night, sleep tight. Nini kɛ mal, nini ɛ gɔaa. Nini kɛ mal, nini ɛ gɔaa. If you are new here to Nuer Language School channel, I would like you to help the channel by subscribing and turn on the notification bell. We meet on the next lesson. Bye bye.